Omno le rwng tei oi. One, two, three, one, two, three, check, check, check. Okay, ready. Phaidi hinkhe video khailagra. Instagram tei Facebook o post khaini ta guitar cover. Ang tabok aim khaijak, ang daily video ang post khaini. Ba jepha alka muphang kha ta. Alka ang music swnamani, omo hai rok pha khaini. Haphano tak bai guitar cover mang roi tongranai. Tamano khaini se uansuk jaya kho. Tano khaini sakhamung dara. Tei boro chwng salaimani. Nwng le naithok. Oh, nwng le naithok. Oh, tak bono se ma khailai nai phu. Mane amo khe dada bo suggest khaimani. Omono khaidi. Bono khaini bo tak omo swnam nai, track se ma swnam nai. Phai hinkhe chenglaigra. Rwchapmung se download ma khaigra nai. Pen no roi rw nwng de khai nai, dada. Dada kojak se. Pendon sana. Hinkhe call ma khaigrana. Hinkhe bono tak download rok khai rohorgra di ma sagrana. Hinkhe bo khai rohorla hinkhe oro project o track export khainai. Boni pore bono instrument separate khainai. Aroni je music tongmani separate khainai ta vocal bai. Hinkhe vocal no remove khaiwi ba mute khaiwi aro o vocal ni jaga o ang guitar add khaisinai ta. Naidi. Bwswk kosto. Tabok behind the scene se phunuknai. Ang bahai khe guitar cover khai bwrwng bwswk kosto wng, bahai bo process phunuknai ta bono. Nai tongbai di. Off ma khaligra sinai tabok. Camera o switch khaligra. Hai, khe ma tikhlai lang kha ta. Tak omo bai chaknai. Camera tongwi tongma lab hai rina. Aswk camera tongwi si phone bai si video khaini. Camera se tongo hwnkhe le. Tak upgrade bo khai nang haini bagwi no. Tak khe camera bai chagwi jang jang ma phunuk bai ni ta. Hinkhe gimbal use ma khailainai. Gimbal use khaiya hinkhe ani camera o tamo sing khamu stabilization haya ma. Hinkhe gimbal use ma khai. Hai khe kwlwinai hai lengka dor khe kwlwi. Hinkhe omono thepa lainai. Boni pore yang call khai sahornai. Borok hola hwnkhe yang khaisinai ta. Khaiwi mwswk ma swrwngnai kho. Guitar swrwngwi bwswk deknai samagra liya bono le. Swrwngwi record khainai. Boni pore swrwngbai si guitar record khainai kho. Hinkhe boni pore si record khaibai video ma khaiphinai. Bah, bwswk kosto. Tak bwswk time naidi. 9:12, hinkhe 9:12 tak bwswk rok time thangnai siya, 12 ba 1 rok bajai pai one chance tongo. Aswk video kisa khaiyani si, aswk time nang. Bwswk kosto naidi. Haphano aim khaijak bo ma khaisinai. Tei option kwrwi. Ani yo ka pai bini. Okay, naidi gimbal. Charge full, 100%. Wow. Yeah. Okay. Lock khaidi. Landscape khulok di. Oro dadi. Pule emo kubui tini. Tini sok phaimani. Amo camera ni emo ND filter lens ni. Khulok phunuknai nang. Hai ta. Hapha mo aswk haiya, quality haiya. Hai phano samung nangma ba ma nagra la. Amo je sinai tama bo. Sal pha pha o phano. Sal pha pha o phano. Omono thepai nala ha khe. Brightness control khaina ta. Aswk le sama o ang. Tei aswk siya, ang kwtal kho ang camera ta pai kho. Mane aswk siya kho ta camera ni bagwi. Ang bagwi. Omo aswk si sama o, omo ni samung aswk. Hai khe pha pha mwkhang kuphur ma khe waisa over expose khe se panai. Ulo omo wngkhe ba gwnang rok wngma hwnkhe ba future o ulo kwpalo tong khe future rogo waisa Sony FX3 rok, FX6 rok nanai kho. Wngma hwnkhe si bo samaya kho guarantee rok maya. Do on ma khali sinai tabuk. Kwthwk khe ma sing khe nai ta long press. Ono hwnwi bwle. How. Tei calibration khaina. Ang ya si to, je camera department tongnai rok, ang hwnwi si. Ang ya si. Yo, hingke tak omo bai switch khailai sinai. Phone off khaisidi, one, two, three. Salam alaikum, bhaijan. Hingke tabuk nirok nugui tongna, tabuk camera bo switch khaijak, tabuk camera bai chak tongmani. Camera bai chak tongmo. Hey. Hingke nwng twmano nai rw? Ang de, ang camera nai tongo sa. Tabuk Pendu no call khaigra. Link roi rohogra swkang bono. Nwng le naithok. 6.5 hours later. Rwchapmung download khaibai ha. Tabuk export rok khaibai jak ni. Ta khnai ni le. Go. Hingke omono vocal remove khailaikha tabuk. Phunuk phaide. Omono tak separate khaigra vocal, vocal rok hingke tei drums, guitar rok mute ma khainai bwle. Arrange de, arrange. Arrange ya, mo separate khainai ta, stem split khainai ta. Oroni bass guitar, drums, hingke guitar, vocal thung separate khaisinai ta piano rok. Bono hingke split ma khainai, stem split khainai. Ta naidi. Split hingke khakmani hai khe. Splitting tong. 12 seconds later. Wng pailai ha. Pisa jak pai ri ha thung kaisa kaisa khe. Khwnarnai tabuk. Swkang tamo bai chengkhamo o. Swkang piano bai chengnai di. Piano kaisa chengnai. String section. Take vocal nai. Nwng le naithok, naisigwi tongani. Risk tongo na, kakani khorang. Legend. Legend si. Kakano share khai ma rok nai mo. Khe chenglai ma chao. Tabuk khe ma swrwng sinai. Swrwngdi, swkang swrwngdi, bon pore swrwng baiwi record khaidi, bon pore si video ma khainai kho. Bwswk kosto. Omno le rwng tei o. Rwng tei o, wngkha se mala uno se tamo ya khe pai bile. Ake tai khna le o, borok nukma hai khe. La sing se. Hai khe tangra di, hai khe mai yo. Omo hai khe rwngra di. Pura perfect khe master khai nagra di oro. Hai khe tisai ku, hai khe nai yo. Hudda huddi si. 3 hours later. Hingkhe tabuk guitar record khai paidro. Uli mo. Omo kwchak kwchak thung guitar record khai paidro. Khwnai nai lini. Video end khai lisinai tabuk, tabuk toma emo export khainai, hinkhe video bo record khai paijak, omo record khai phuru no video bo chak narwkjak, direct live no ta, omo live recording khai tong phuru no video bo khai narwkjak, hinkhe omo no export khaiwi video no bo export khainai, edit khainai, edit khaiwi khe thusinai bai se upload khaiwi, bas, aswk no. Good night.